Azul, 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 ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid-agi n tṣebḥit, anda ad d-nawi la revue de presse, neɣ d acu i d-nnan yiɣmisen di tṣebḥit-agi-ni n wass n larebɛa, 27 novembre 2019, ladɣa ɣef la JSK, akka d-tettwalim dagi, newwi-awen-id Compétition akked Le Buteur akken i nwulef. Ass-akini, dagini Tizi Uzzu yeffeɣ-d yiwen yiṭij, d iṭij n tefsut, ulac, tagnawt akk teṣfa dagi Tizi Uzzu, tamiwin nniḍen imahat llan kra isigna, mi dagini d iṭij, d iṭij ameqqran. Ihi ad nuɣal ɣer la revue de presse, anda ad nwali akka dagini Le Buteur yewwi-d kra n wawal i d-yewwi, isem i d-yewwi, imahat Crif Mellal, aselway n la JSK, anda i d-yenna: "Il n'y a pas d'affaire Salhi", yenna-d lmeɛna-s, mbeɛd ad nwali le développement, lmeɛna-s ur yettserriḥ ara i Salhi ad iruḥ, ad yeqqim, ma diɣenni, yenna diɣenni: "Je donne rendez-vous à Moussouni et Belkaïd devant la justice, ils auront ma réponse la semaine prochaine." Deg wayen yeɛnan le mercato, yenna-yak: "On a ciblé deux joueurs, on dévoilera leur nom après le match de l'US Tunis. On n'a pas contacté Messala Merbah." Akka i t-id-yenna dagini Crif Mellal ɛla ḥsab Le Buteur. Ma d ayen yeɛnan tamlilit i d-itteddun n wass n lǧemɛa, dagini deg unnar umenzu n novembre, donc la phase des poules de la Ligue des Champions africains, donc JSK akked Vita Club, yenna-yak, akka i t-id-yewwi dagini Le Buteur, yenna-yak: "Les Kabyles décidés à gagner", d ayen i nettmenni, ɛla kulli ḥal. Dagini Velud, yenna-yak: "Tout est réuni pour la victoire, pour une victoire. Haddadi, on battra le Vita pour se racheter. Ben Cherifa, opérationnel, Raih et Oukaci out." Voilà, donc nettraǧu, ncallah ad rebḥen, ɛla kulli ḥal, d ayen i nettmenni. D wagi i d-yewwi dagini Le Buteur à la une uǧurnan-ines n wass-akini. Ma tebɣam ad d-nwali d acu d-yewwi à l'intérieur, azul i wid i d-ikecmen di Top Chat, Hermès, ad nwali d acu i d-yewwi dagini. Wwin-d ɣef Yeḥya Crif, yenna Yeḥya Crif: "Intéresse-t-il la JSK?" Ur neẓri ara. Haddadi, akka d-wwin dagini, yenna-yak: "Pas seulement le Vita qui est fort, les autres aussi, les autres équipes aussi." Donc, steqsa-d Haddadi dagini d acu, ma tebɣam ad teẓrem l'entretien-akini, ya terjum ar tameddit, ya ad d-taɣem aǧurnan tura. Akka, tameddit tzemrem ad twalim le PDF-ines. Après Belaïli, donc Ben Cherifa, opérationnel, yeqqel-d Ben Cherifa ad yelɛeb. Iḍelli, akken teẓram, Velud yemlal-d d tɣamsa, dagini deg unnar umenzu n novembre, u yenna-yasen-id belli tous les ingrédients sont réunis pour entamer les poules par une victoire. Yeḍmeɛ ad terbeḥ, donc, terbaɛt-ines, terbaɛt n la JSK, terbaɛt-nneɣ, tout sur l'organisation du match, wwin dagini f l'organisation du match, nnan-ak 18000 les billets ara tezzenz la JSK i yimferǧen ara d-yerzun. Ḥadret ad tettum belli ass n lǧemɛa tettili-d la marche dagini, aṭas n luluf i d-irezzun ɣer dagini, ɣer unnar temdint n Tizi Uzzu bac ad d-ttekkin i les marches-nni i xeddmen le mouvement populaire neɣ Hirak. Yenna-yak la vente aura lieu jeudi et peut-être vendredi matin, ɛla ḥsab akka t-id-nnan. L'ouverture des portes du stade à 13 heures. Voilà, il y aura une réunion, le commissaire au match arrive aujourd'hui, commissaire au match arrive aujourd'hui, les arbitres demain. Voilà, une cinquantaine de stadiers pour renforcer la sécurité dans les tribunes. Ncallah d ayen ad d-yinin bac ad thennin yimdanen imi ara leɛben. La réunion technique jeudi à 18 heures à l'hôtel Les Trois Roses, neɣ Concorde. Voilà. Deux entraînements pour le Vita Club sur le terrain principal. D waki i d-yewwi Le Buteur ass-akini ɣef wayen yeɛnan la JSK. Yewwi-d ɣef Ṣalḥi. Ṣalḥi yenna-yak waqila assistant, neɣ yesla-yas, a été entendu par Mellal et les dirigeants. Ɛla ḥsab-is, waqila yesɛa iɣeblan netta akked Ḥamnad, l'entraîneur des gardiens, ur yettemsefham ara yid-s, d ayen ifi yessaweḍ ar wayakini, ɛla ḥsab akka t-id-yennan Le Buteur dakini. Voilà, le déplacement en Tunisie ad d-yili, tettwalim, le 4 décembre prochain. Voilà. C'est l'essentiel, dakini kan imi d-wwḍen ṣḥab le Vita Club d Rachid Kana, i tettwalim dakini, i ten-id-yesteqblen, ibedden yid-sen, iferru-yasen timsal. Voilà, le Vita Club s'est entraîné hier à Draâ Ben Khedda. Voilà, la JSK bénéficiera du même accueil à Kinshasa. Voilà, d ayen i nettmenni. Donc, Ṣalḥi ur yettruḥ ara, Velud apporte les dernières retouches. Voilà, Benouh, il est important d'entamer la phase des poules de la Ligue des Champions par un succès. Velud met l'accent sur l'attaque. Voilà, wiki les titres, bɣiɣ ad awen-d-awiɣ les titres, Crif Mellal, ɣef wayen yeɛnan netta akked Musuni akked Belqayed. Ad d-mlilen di la justice. Nous avons attaqué Musuni, Belqayed en justice pour diffamation. Yenna-d Crif Mellal dakini, nous n'avons pas contacté Messala Merbah. Certains annoncent des joueurs pour leur faire de la publicité. Nous sommes concentrés sur le match de Vita Club qu'on doit gagner. Ma d Ṣalḥi, il est avec nous, il est pour le moment avec nous. Nous avons ciblé deux joueurs, on dévoilera leur nom après le match de l'EST. Donc, d waki i d-yewwi Le Buteur ɣef la JSK. Ad nwali tura compétition ma tebɣam. Compétition, donc, yuɣal-d surtout ɣef temlilit i yexdem tɣamsa iḍelli akk yid-s, yenna-k Velud, il est confiant, tout est réuni pour gagner. Notre public saura nous transcender. Zetchi maintient Salhi à la JSK. Mellal parle du mercato. On ne recrutera pas un ancien, on a ciblé deux joueurs. Voilà, Ben Cherifa pressenti titulaire, la promesse de Benouh, je vais me ressaisir face au Vita Club. D acu i d-développé dakini, nnan-ak ɛla ḥsab akka i t-id-wwin dakini, donc, à la une, lmeɛna-s, Velud, il est confiant. Tout est réuni pour gagner. Voilà, d acu kan, Uqasi waqil ur d-ittekk ara, Ben Cherifa pressenti pour être titulaire. Voilà, Benouh, je vais, enfin, yenna-yak, je vais me ressaisir. L'entretien i s-id-xedmen. Ayen yeɛnan rrḥila n Tunes, ass n 4 décembre, JSK ɣer Tunes. Mellal, yewwi-d ɣef Ṣalḥi. Ṣalḥi yenna-d belli ad yeqqim i la JSK. Il est sous contrat et il aura jusqu'au bout, ur s-ittserriḥ ara. Axaṭer ma iserreḥ-as, ad yenqes le nombre n les joueurs ara d-yawi la JSK, imi la FAF teddisidi-d tlata ileɛɛaben kan i zemren ad d-awint trebbuyaɛ. Donc, daɣen la JSK tuḥwaǧ un très bon, quand même un très bon remplaçant, même là, même mačči c'est un titulaire. Donc, voilà, widak yewwin-d, widak il y a 18 000 billets imprimés. Voilà, la vente débutera jeudi. Tettwalim dakini à partir de 9 heures, cinq guichets ouverts. Donc, ur ttili ara umdegger. D ayen neḍmeɛ pour l'ouverture des portes du stade à partir de 13 heures. Voilà, timlilit ad d-tili ɣef 5 akken teḍra. Donc, d wakini i d la revue de presse, surfet-iyi, wwiɣ-tt-id kan s lɛejla, ttraǧun-aɣ kra tlufa ad nerzu ɣur-sent i ṣṣbeḥit-akini. Donc, newwi-t-id akka s lɛejla. Tanemmirt-nwen, d tamdint n Tizi Uzzu, d tafsut, tanemmirt-nwen, ar tufat.